Understand umzekelo jonga ndidibana nobani noLitswalo apha ngasemaKwarakwareni uRus Litswalo kulonyaka ndiyaqala udibana naye ndidibana noLitswalo akatyebu Litswalo ndithi ngoku uRasta wonwabile malila yona kumkani iRasta wakho libona apha iRasta lityebileyo kumkani epofunyani ke kumkani amarasta onke anciphile iRasta it is close to the bones okay iRasta funeka libe close to the bones intane mathi no andithandanga into eyenziwe unatsika ngolitswalo ukuthi ngoku kumkani yintoni ngokwindaba yechips hayi yanibhida wena kumkani zinyama zichips ngoku kumkani uzityela njani ichips wena kodwa uliRasta youth we still have to educate nina you know youth uzijonge kahle ezi chips yeah nguRasta lona uyabona wena youth ba uyazi ndikunike iqithi nguRus Nikelo lona iRasta lalapha empezo lokuqala lokulima umbona okay nokuza nesnack okay kuba ke ngoku into zebusiness wathi zi-knickknacks okay kodwa nguRus Nikelo Bambata lona uNikelo Bambata behlala phanga kuMacozoma kumkani wathe wistom yazi wena kumkani awutshintshe yonke into oyityayo unencuka xa sithe vetshe ngayo you know as a Rasta wena mntakwethu you have to know what you eat okay so nguRus Nikelo lokuba ke kunto zebusiness yeah kodwa knickknacks yazi kumkani jonga yuthi maninzi amarasta kwi-industry okay umzekelo buyayibona le ntwana uSimphiwe Tshabalala yuthi sure Rasta uSimphiwe Tshabalala uyafumaniseka apha eRatamfanemzini ukafika apha empezo umzekelo le ntwana okwalifandi xa idlala ibhola sila my lord ngunantsika nguTshabalala sila goli walikorayo sila ngo-2010 uTshabalala wayebafile uTshabalala sila kumkani yabo angamarasta amaninzi awayazi okay ingxaki esayifumanayo leli rasta linye okay buyayibona le ntwana kuthiwa uJason phaa ku-generations ndiyabona le rasta ke laa ntwana ke khona imane ifika empezo qha yayimosha ngoske ivane nosenzo lo apha eTV hayi zangithandwe wayiphakamela unantseko ubhungata loo nto leyo akayifuna neze yenza umbona